Paren, may muntag. Mahal ta ka paren. Kay saya tag panghurnal. Hurnal taron, ug na po hurnal. Oh. Baki paren. Mauro po ni gamay kayo. Lugaw ka paren no. Lugaw. Mao ni pamahaw pa rin nga kuan lang ni ka paren kanang. Okay na ni basta makakaon lang. Okay, gamay. Ya kanon gamay. Oh. Di lang kay daghanon. Krisis man. Nagmayon lang. Tapos dito. Oh. Mahaw ta, paren. Mahaw. Okay. Manig pa rin. Taas naman kayong init yun. Mga trabaho mo pa rin. Mahaw. Thank you for watching.